Hurian itu hata ala yang masuk rumah kita jong mahita salhutna. Hurian itu hata di bagasan las niroha marpungu dohita di tikion laho makamolatehon balgani asi niroha ni debata namar suru anakna nasasadai gabi haluaon di sadok manusia alani hupasat hamima tuhamu selamat hari Natal madihamu las marohata ainungaro sipaluahita. Nunga tubuh dihita si paluai alani masih horasan mahita dohok nan dilapungta hud madok Immanuel nunga tubuh si paluai Immanuel dulu maruas. Di bagasan uduk doho serep ni roha tapahibulu marohata marsaor doho Jesus nang tubui asa tung sikop las ni rohata marede mahita dia mahita sasude. Gir gir bobo
marhiti-hiti guarni di bata ama, dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni tod di perbadian na tumo palangit dohot anoon. Amen. Nunga tubuh dihita sada poso-poso, dilehot tuhita sada anak, papetu abarana dusugut harajaon, jala bahenon na guarna, si partahi halongangan, ulu balang ni dibata, ama saliling nililing na, raja ni hadameon. Edeho kamu masada edenay baru di Jahuba, edeho majahuba, alay sa dokta noon, pajojor hamu mari tonga-tonga ni akana sa tumanad daho, hamulyon nay, di tonga-tonga ni salut bangso halongangan, akana binahen nay, marsoba mahamutu Jahuba, marpahean na marhaduhuan, akahitir mahamu maradopon ibana, ali isi ni sadok tanoon. Haleluya. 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 Martang yang mahita. Ali Tuhan di bata amanami na di banua gijang, marroha ama doho tuhami halak pardusa na dangolon. Alani diloko anakmu na sasade Tuhan Yesus Kristus. Asa porseya hami, jala dapotan hanguluan marhiti-hiti siyanibana. Namangido mahamin weng tuho, suruh matodim na badai turohanami. Asa manahak kami saat roh di ujung na, di bagasan hapor siyaw na sitong. Jala asa mertua hami, marhiti-hiti anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Mari dehita. Tangiho kamu mapatik ni debata, imana tersurat di Filipi 2 ayat 12 si. Mardongan biar dot lomos ni roha, ulaho kamu ma haluam muna. Sahalinari, mardongan biar dot lomos ni roha, ulaho kamu ma haluam muna. Rap mangidugogo mahita tu debata lau mangulahon patik nai. Ale Tuhan debata, saya pargogoi mahami, mangulahon na hombar tu patik mi. Amin. Mari dehita. Bye.
Di pesta Natal parjuloon, tado pemanguluta tubal gani holong ni tuhata tuhita, marhite hatu tubuna tu portibion. Lau suhu tarimangi akapabahenata naso saurdut tu pakokopon nai. Tamado uduk hita manopoti dusata diadupan di bata, martangiang mahita. Ali Tuhan para siroha na sumurung, nunga roho tu portibion manopot hami, maddongani hami di sudi ngulu nami. Alesai ulu dope ganggu hami di padongani ommu, uju huadopi hami ragam hamolon, dohot parukilon. Rodo hotu portibion laho makokop hami, patuduhon tiruan hami, tuhami, asaradi hami mangurupi akan apatut urupan. Alai sai ulu do tertutup rohanami manarihon akan nagale dohot na mepmet. Saya sungguh lima rohanami, asamu baroha dohot pangalahon nami, asa tarparangi hokami pakokok mi dingulu nami, jalalampatar madihami, nasa toktong didongani hohami, manang aha penamasa dingulu nami. Tangihon mahami, marhiti Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, si pangulu hami. Amin. Baga-baga ni dibata taringo tu hasisa ani dosa. Ay songonod do holong ni roha ni dibata tu portibion, pola do anakna nasasadai di lehon, asa unang mago ganup na porsia di ibana, asa hanguluan na saliling na di ibana, hasangapon madidibata na di gijang. Amen. Mare dehita.
gabi hatane di bata di pesta Natal na parjolo tersurat di Psalmen 148 ayat sada sahat rodi ayat 14. Haleluya, puji ma Jehovah, hamu ale aka sian banua gijang, puji hamu ibana di aka banua gijang. Puji ibana ho ale mataniari doho bulan, puji ibana sudi hamu ale bitang akana marsinod dangi. Ikon pujion nasida maguarni Jehovah, ay mandokon ibana jadi tertopa manasida. Puji ma Jehovah hamu ale akana siat tanoon, aka bitang di laut rodi sudi akalung. Hamu ale aka dolok do sudi aka robeyan, hamu ale hau akana marperbue rodi sudi hau ares. Hamu ali aka raja ni tanoon do sudi aka bangso, hamu ali aka pangarajai rodi sudi aka panguhum ni tanoon. Ikon pujion nasida maguarni Jehovah, ay sasada guarnaido na tibul, di atasi hamu leon naido tanoon dohot aka langit. Imasahatna martua do akan atumangihon hatane di bata jala naopiopsa. Amin. Mari dehita. Tidakon maha porsiottai songon nahina tidakon ni dongata saha porsian di sadok portibion rap mahita madok au porsia di debata Jehovah ido ama pargugu naso hatu dosan nato mapalangit dohotano au porsia di Yesus Kristus anak ni debata Jehovah nasasadai imana tinubuhon ni si Maria nagabi-gabian sa tod di porbadia andorang sohabubuhan ido tuhatta na tumaon na bernit di panghuman ni silatus na mate terpajal do ibana di hao pinarsilang na tuat tubanwa torung rutanong na mulak mangulu di hari patuluhon na manaik tu surgo lau hudul tu siamun di bata Jehovah amanai pargugo na sohatu dosani di siba ibana pay mamulak sogo tu tanoom manguhumi halak na mangulu dohot na mate
Au porsia di tod di perbadia, jaladong sada huria nabadia, huria hatau panihala Kristen akan nabadia, dohok di hasisaan dosa, dohok di hatai namadok, mulak mangulu dosugut daging nihalak nong mate, dohok di hanguluan nasura sudah. Amin. Pinasahat matiki tu ina maranata. Sungkul-sungkul dihita di bagasan pesta tasadarion ima dung sidung ibadah Natal na parjuluon mangulun mahita satokin tarhira 5 tu 7 menit asa mangarade hita tu acara marulaon nabadia jala ikon rekod boto paboto nami tu hita salu na manginang ruas ni HKBP hobar tu aturan ni uriata HKBP aka ruas nama dohoti ulaon nabadia ima parjolo naung makatidak kon hapor sia nabaduahon dang hona uria ima buah-buah manang sungguh-sungguh dihita di bagasan obason pinasahat ma tu Kor Immanuel.
Tapasahat pahamula tenurahat marhiti na pasahaton pilihan sa daa do sa dabi uhud marede mahita.
ameni debata na sumuruk sia saluhu na roha. Ima mangaramoti ate-ate doho pikiramuna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Hamuna kadonga saha porseaon hata ni Tuhata turpuk si pahusor-husor ni rohata di pestata sadarion imana tersurat di buku Evangelium misi Lukas bidudua mamuka maisian ayat 15 sahatu ayat 20. Lukas 2 ayat 15 sahatu 20 tapai hutihu madibagasar rohat tabi jala dinalawia kasuru-suru asian nasida do pak gijang masih padoha ma'aka parmahani beta mahita tu Betlehem taida mana masaon na pinabotohon ni Tuhan itu hita jadi hatok manasida lau tusi gade jupaksa si Maria dohot si Joseph dohot poso-posoi na peak di panggagatan asadung diida di baritahon nasida mabua-bua naung dihatahot tu nasida taringot tidak danahi jadi sude nau begesa longang dedo siala nahinatahon niya kaparmahan itu nasida iya si Maria di peok bohatai sudena jala di pahusor-husor di bagasar rohana mula goak kaparmahani di pasangap jala di papuji-puji do debata ala ni sasudena binege jala nani danasida songon naung di hatahoni tu nasida ido sahatna hamuna kadonga saha porseaon selamat hari Natal madihita saluna selamat hari Natal madihita saluna sadarion ima pesta parjolo parningotan ari hatu tubuh ni Tuhan Yesus alanido benamar pungu hita di pesta sadarion ganup tau dosa di patu pahuriata songonon parningotan ari hatu tubuh ni Tuhan Yesus jala ganup tau 2 hari pesta ta pestahon ima patuduhon pesta na balga jala pesta na luar biasa do pesta di hita halak Kristen hamuna kadonga saha porseaon sada kata kunci di Natal di parningotan ari hatu tubuh ni Tuhan Yesus ima holong manang kasih ai songono do holongi rohani debata di Portibion betul-betul ala nasi holong rohani debata mamerek kita jolma pardusaun ala nido benda disuruh debata anak ngana sasadai rotu Portibion lau padua hok kita sudedu hita mangatu silapatan di holong jala lau patorak kolong itu hatai hubai maju sada ilustrasi hira-hira tau 70-an adong go sada film hita Indonesia na sangat terkenal ala gudang jolma marlomoni rohama manotop pilimon dakolak kita Indonesia Asia duho Eropa nagudangan marlomoni roha manotton pilimon judul dipilimi setulus hatimu
nani bitangan ni si Sopan Sophia dohot si Widiawati. Dipilimi dikisahkan holong isahala ina tua matana holong rohani natai nakpe sadatiki dang marpa beamatai. Jadi kisah ni pilimi songono makamang dinasahali hiado lau sadama tu pangarato atuluat si hadauan dinalauia mata tuluat si hadawani satabi tabrakan mobil lasida ujungnya dilarihon amat tau tu rumah sakit duksahat tu rumah sakit keputusan ni medis aka dokter ikut segera diamputasi pak nyamat tau dohok jepek dung diamputasi sebulan amat tau di rumah sakit saya maranganangan marpikir-pikir ibana bah dak kolong berohani amat inat tajabunami andot tua molo iboto dang adong bepatu saya holani matorus dipergumulhan ibana dak kolong berohani inat tajabunami andot tua molo iboto dang marpak biaunin disadatiki di baina amat tau masada haputusan dang mula biau tu huta lau na mau dau mertabuni asau nang iberek keluarga asau nang iberek inat tajabunami HP di lain pihak keluarga pe inatai pe ngalu jama ngaluli amat tau dan iboto manang na di dia sampai 10 tahun dak pajupang nasida disadatiki hiama masih bere ngaduk 10 tahun amat tai dohot inatai disadai nganan naribur dung dibereng inatai amat tai pitor merlojo inatai mangaluba matai di sini bereng amatai natai satai biara song be pakna waktu duduk ngamen bara dang boy be bana lari hola jono inatai pitor manganggu beder tangis amatai madok tinggal homau dang adong be patu alai sian na sopanagaman ni amatai alus ni natai madok dang alani pak mi ubain na holong rohaku tuho holong gorohaku tuho nak speswadok pakmu lapatan na olak nima pilimi akamanginang taburu pilimi maksud tu gajang ko pinapilimi nang gabelalak buhitai pilimi ate memak sengaja dah pilim na tabui asa hohom jo akadongani narohaku alai nang gabe hola pilimi na taingot nani roha songoni bebelgani holongi rohani amat inatai tu amatai nak peswadong bepak nyamatai alai toktong holong rohani natai mamereng amatai nani doha nakamang inang lubisiani maholong itu hatta Yesus tu kita nak penaung martihas sita alani dosai alai torus do di haholong itu hani hita sahat tunuaeng nak tua katikinan engro mardosa putasiadan takang bangsa Israel nak pesai terus dihaholongi debata bangsa Israel alai saya terus nasida manudal hodebata alai nak pe terus nasida manudal hodebata saya terus do dihaholongi debata bangsa Israel disuruh anak ngana sasadai lau palwa hokita jolma pardusa sasitonga sada doa mai dohot anahi do amai amai do anahi alai ala soboi behita jolma mamereng debata ama ala ni dosai roi bana tu portivion marupa hojolma tubui bana di barani pinahan asabui bana saur dohot kita jolma songoni mabalgani holong irohani Tuhan pola do anak ngana sasadai disuruh rotu portivion asamalu hita akajol ma parduson ala ni dosa na parjului ala ni dosa ni oputta si Adam na parjului nunga sudah hita tubuh mangulu di bagasan dosa ala ni dosa hacita do pingoluta di hasyanganon manak songo dia petabay dang buhita maluas ya dosai ala ni ma disuruh debata anak anak sasadai ropa luah honibana
Alanya kamanginang sada tujuan utama hatutubu ni Jesus tu portibion imalau paluahok kita. Paluahok kita jolma sia sudia karate ni sibulis. Sia sudia ka dosa dohot akana mangarahot kita dingolutta di hasyanganon. Hamuna kadonga saha porsiaon turpukta sadariom manaringoti barita namasa duk tubuh Tuhan Yesus. Aha hurua namasa di turpuktaon. Parjolo sahali dung maredya kasuru-suruan hasangapo madidebatan adigijang pitor mula manaik gomuse akka suru-suruan itu banua gijang. Alai baritai di pasahan nasida tuaka parmahan namudom diladangi tuaka parmahan tuaka nasomar dihadi-haido parjolo sahadi di pabotoho nakasuru-suruani barita hatutubu ni Tuhan Yesus dak tuaka nasangap dak tuaka raja ni portibion alai tuaka nasomar dihadiha akana pugos akka parmahan-mahanido parjolo sahadi di pabua suru-suruani nauk tubuh Yesus di barani pinahan. Hamuna kadonga saha porsiaon. Buasa ikot tu parmahan. Buasa pola tu akan somar di hadiah. Na jod di halupa hojol ma di pabua suru-suruani nauk tubuh Tuhan Yesus. Idoga barani ngolu ni Tuhan Yesus. Roh Tuhan Yesus tu portibion betul-betul tung di bagasan kesederhanaan, di bagasan haserepon, di bagasan toruk ngiroha doiba. Dang nasobo ibananya tubuh di hotel berbintang. Dang nasobo ibananya seorang marhite artis-artis ibu kota. Alai hasereponido dipilih tuhata dalanna rotu portibion. Jalaido gobaran ningoluni Tuhan Yesus haserepon dimulai bana ulau pakubasionna saliling uluna di hasyangan alanya kamanginang odonana yang dohonon ni turpuho parjolo sahadi tuhita songo Jesus na serep rohai naik songo ni mahita di ngolutta di hasyanganon dangarong na woi tanggar ho di ngolutta di hasyanganon ai tuhata madok husuru duhamu songo biru-biru tutonga-tonga ni babia panoro songo babia panoro ma portibion na siap setiap saat naing mamulga kita mamulga biru-biru akan aradi na siap na naik siter kamonna dangarong na boy pangasahono ni biru-biru tu babiat songo ni mahita halak Kristen dangarong na boy pangasahonota songo kala Kristen kita tu babia ni portibion torus do portibion siap naing maner kapita alani tung di bagasan hasere mahita songo Jesus na mamulai harorona na mamulai ulaw na di tu portibion tung di bagasak kaserepo di bana di bagasak kaserepo mahita di bagasan kesederhanaan mahita di bagasan toruk ngiroha mahita dia kapardadanan ningoluta di hasyanganon dangarong nabuita pangasahon dangarong nabuita anggar hodingoluta napadua hodung manai akka suru-suruani dido diturpuk daun masih padoham manasida masih padoham maka parmahani lapatanna berita hatutubu ni Tuhan Yesusi gade perbincangan na hangat sesama kaparmahan barita hatutubu ni Tuhan Yesusi gade ima barita namanggohi roha doho pikirannya ka parmahani dang na asing di hatai nasida alai holan hatutubu ni Tuhan Yesusi di hatai nasida naik songoni mahita paduahon nunga jojot kita marnatal nunga jojot kita marningotari hatutubu ni Tuhan Yesus dipangido tuhita nunga tubuh Tuhan Yesus sude mahitao makatai sude mahitao manaringoti sude mahitao pahusor-husor hodingoluta hatutubu ni Tuhan Yesusi tubuh Tuhan Yesus tu portibion nalau paluahok kita do tubuh Tuhan Yesus tu portibion nanaeng madongani hita do alani nungarade Tuhan Yesus paluahok kita nungarade Tuhan Yesus madongani hita di ngoluta di hasyanganon tadapot tomaibana
tasobba maibana talualuhot tu ibana akana masa dinguluta tabay maibana gabi pos ni rohata napatuluhon gabi masih beta-beta manasida hato manasida borhat tu Betlehem adong go pakor honni barita nasahat wa kaparmahani gabi masih beta-beta manasida lapatan na gabi adok kasadaw dia kaparmahani molo na sa lilingona kamanginang manusia na egois doa kaparmahanon masih lului dalan nadi masih lului japalan na lomak tua kana pinahamahan nabi dak pola na olo na sida mangajak kadongata eta tusat tebuan eta tusama hita asarong diawi narohani nadiba baholani bana sadiri manutud dalan na manutul lomona alai duk saha barita hatutubun Tuhan Yesus tu nasida masih beta-betaan borhat nasida tu Betlehem jaladi dan nasida si Maria si Joseph dohot poso-poso toho si tok sudi baritai nanaing dohonon nakamanginang borhat mahita songon parmahani madapot to Tuhan Yesus dak pola tu Jerusalem pita borhat alai borhat kita madapot to nibana mangalean mabuka rohadoh pikirata asa gade inganan hasorangan ni Tuhan Yesus songon nah Yahudok dicamita kwa kamanginang percuma tubuh Tuhan Yesus 2000 tahun nasalpu molo saya pek-pek go Yesus di barani pinah di huta Betlehem percuma tubuh Tuhan Yesus 2000 tahun nasalpu molo dak tabuan ibana seorang di tonga-tonga ni keluarga ta percuma tubuh Tuhan Yesus di barani pinah 2000 tahun nasalpu molo dak tajakon ibana asa tubuh asa seorang di ngoluta di rohata di tonga-tonga ni keluarga ta ulu doha mu kamanginak tubuh Yesus di ngoluta sada siara asa ulu Yesus tubuh di ngoluta di rohata di tonga-tonga ni keluarga ta julu pada wa kaulau namaralo tulomone rohana salele ngadonggo peak kaelat late teal sogoni roha miat di bagasar rohatai dangolo Yesus miat tusi alani asaolo tubuh Yesus asaolo miat Yesus di ngoluta di rohata di pikirata tapada wa kaulau namaralo tulomone rohana ido sada siarat majakon asa tubuh Yesus di ngoluta doho di rohata borhat akka parmahani madapot to Yesus na tubuh di barani pinahani ditinggal hon nasida akana adong dinasida ditinggal hon nasida akka pahapahanan nasida dau marga madapot to Yesus sian majaga akka pahapahanani di rohani nasida dang naswarga di nasida kapahapahanani basutung magwan no nate basutung ibu talak sutung muru anok ko madati inna rohana sida do alai dau marga di nasida hato borhak madapot Tuhan Yesus asa doho nasida marnida posopo songono ido nanaing dohono ni turpuhon nak kita odo na patuluhon nanaing dohono ni turpuhon tu kita ikot ta tinggal hon akau laut ta sigano pari borhak madapot Tuhan unang madapot Tuhan ita tinggal hon holan alanya kaulau ta sigano pari unang maalani narisan gabidang marminggu hita unang malanya kaulau makarwani gabidang dohot kita mamestahon ari hatutubu di Tuhan Yesus alai songo nakaparmahani mahita tau tamahom ma naik katopa jupang marnida Yesus na sorang di barani pinahani imana tau tamahon anggo akan asingi nomor 2 nomor 3 nami sudah akan asingi ditinggal hona kaparman asabui nasida hatop lau borhat madapot Tuhan Yesus nunga tubuh Tuhan Yesus nunga sorak Tuhan Yesus di portibion ready do ibana madongani hita alani ulu manak kita madongani ban nunga rade Tuhan Yesus gabi pangaduaduata rade mahitaon pasahaton akaili hedek pangidua tatiba na tu akatik kinanang ro nunga tubuh Tuhan Yesus tu portibion nunga dong madongani hita alani tabay matuhani nagadi pangadua-duata tabay matuhani nagadi pos ni rohata dakka pikira kita na di portibion jalaunak tapaksa ho dirita
mamikiri akan rujuk na di portibion, sutung marsahi tita, sutung struk kita, tapasahat Tuhani. Nungaro Tuhani, manuhu madongani hita, disudia kaliku-liku perjalanan ninguluta. Unak tapaksa horohata, pikirata, mamikiri akan di portibion, dakka pikira kita sutung marsahi tita. Tuhani maro Tuhani, radibana. Gabi madongani hita, mangurupi hita, pamalupo nakaparsyahi tota, naktu akatikinan engro. Alanilas marohata, tajako ma Jesus na tubuh di barani pinahani, gabi dongata, mian, maringanan, nang di tonga-tongani keluargata. Amin martang yang mahita. Ali Tuhan debata amanami na marhabang sa di banwagijang mauliate Tuhan. Di papungwasi doho tolong mudo hami di bagas joromon. Di namar pungu hami Tuhan marlas niroha mar pesta hami. Marningot ari hatutu bumi. Mangido hami Tuhan. Tubuh manakko di tonga-tonga ni huriam. Tubuh maho Tuhan di roha pikiran nami. Tubuh maho nang di tonga-tonga ni keluarga nami. Homa Tuhan madongani hami aria doho borngin. Dia kaulau nami, dia kasih pikiran nami nang di tonga-tonga ni keluarga nami bi. Unang loas sami Tuhan mangalak di ngolu nami so mardonga dohoto. Dongani hami Tuhan asa tiur ngolu-ngolu nami. Hatam na putang hok kami Tuhan. Suatu mai tu bagasar roadot pikiran nami asa marurak marperbui hatami. Asa hatami Tuhan nagade gogo tukot sulu-sulu di hami. Lau manguduti ngolu-ngolu nami tu akatik kinanengro. Naktu akatik kinanang rope tu hatok tonggo pesihol rohanami. Tok tong matuha pakulingi ngolunami. Asa hatami naga bihadda ngabatabat di ngolunami. Asa unang manibil hamis sa dalam munasik tongi. Ali tuha debata manami na marhabang sa di Banwagijang. Di pesta parjolo parningotan ari hatutubum sa darion. Mga lopitanga kami tuha tu ado pamunadadiyay. Mabuha pasahato na kapardalanan ni keluarga nami bi. Asirohap Tuhan iring-iring togu-togu pardalanan ni keluarga nami. Padawa karsak, padawa batabat, padawa parsahitos ya tonga-tonga ni keluarga nami. Tabay matuhan akapasu-pasu akasilas ni roha dihan. Asa toktong las roha nami mamujiho. Nangakayanak ko nakapahopu Tuhan. Naog pinalumeho mo di tonga-tonga ni keluarga nami. Manang di dia bina sida maringanan na daw manang najonok siya kami ramoti na sida sa luhuna. Tabaya kapasu-pasu silas ni rohai di nasida. Molo di bagasa parsikola na kaya nakon nami Tuhan nasiroham. Ramoti nasida labor hado lamulak sa parsikolana. Buka rohado pikiran nasida. Asa takas diatusi nasida kapar sejarah na pinasahat ni guruna. Asa dong musela nasida na mga luli makalujaho parbinoto ani. Molo na mga luli karejo kaya nakon nami Tuhan nasiroham. Sai patongo matuhana kapar karejuan na hobartu nasidabi. Asanggia doho marulupulu marlas ni rohanang nasida mamujiho. Molo naung dapok karejo pe. Tabaya kasilas ni rohai. Asanggia marhite siya ni Tuhan. Lam ditada nasida asido tolong. Suak songoni Tuhan kubak kami tuadopamu. Akadongan nami ruas ni huriam. Nasubui marlas ni roha di natalon. Alan ya kaparsahiton, alan ya karsak parukilon. Namasa di ngolunasi dan muang. Asirohap Tuhan disude akadongan nami namar sahiti. Masih holo pehami Tuhan lianomu akagajang nyumur. Lianomu hamalumon. Asanggia tu akatikin anang roboy hami muse. Rak marpungu marlas ni roha mamuji pasanga pokok. Alani Tuhan surdukot tangamu nabadiyai. Nagok pasu-pasui. Majama pamatangnya kadongan nami namar sahiti. Asanggia marhiti tangami tu hasa jala taripar hamalumon nasako itu nasida. Asa tumibu bolok tanggal parsahitoni sa pamatangna. Tumibu hami Tuhan marulupuluk mamuji pasanga pokok. Suak songoni Tuhan nangakadongan nani halak Kristen narong dilihat portibion. Lumawi may Tuhan akan aginosa-gosa ni parporangan. Akan menghadapi bencana, akan di penjara, akan sopot somara masor marina. Nasuboy nuaing marlas ni roha di pesta-pesta natalon. Mangido hami Tuhan suruh todim nabadiay manorang roha do pikiran nasida.
Asaunak sa itu matangis unang mga dungi, unang madili na sida. Aliang dia makirim na sida Tuhan, dia kahaluaon, dia kapasu-pasu, dia kasilas ni roha. Nanaik patongono mutu na sida tu akatik kinanay roh. Sarihong ngolu na sida, ngolu pardagi ngodoho partodion na sida. Uju male na sida Tuhan, sariho si panganon na sida. Uju mauas na sida Tuhan, lihat sinumon na sida. Asang dia marhitisian itu halam di tada nasida asido tolong. Satokin nai Tuhan, naing urutan nami do pe ulaun namion, madohoti ulaun nabadian anak patupaun ni huriam. Asirohap Tuhan, pahibul, pasada rohadoho pikiran nami, asa sadahani saduhukna, majalo ulaun parpadanan nabadiai, naik patupaun ni huriam. Jalo matuhan ilihilik pangiduan namion, marhite-hite guarnya anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Di namarede hita bukede nomor 52, laos tapasaha mapeleata tu ulau diakoni sosial, Caritas Emergensi HKBP. Marede mahita. Jesus
bata amanami na di Banua Gijang, hodo haroroan ni saluhut silele na denga doho na sa ulibasa na mauliutus. Hupasahatami masyanan nile homitu hami pelean nami tuho. Say jalo may gabi wak na hutsus di jolum. Pasu-pasu may jalaramoti. Asa huparasya kami peleanon patibulhok karajaom. Dito nga tonga ni huriam do di Portibion. Buhay marohanami marhite-hite tordim. Asalam tadahani godang silolyo mituhami. Asalam girgirhan madok mauliate tuho. Marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Debata na toktong na somarmula na somarpatsohotan, hupuji hami maho alasaw sudetahim, naug sinakamu adorak somaruja hado pihasyanganon, dak tarabasibolis sakamu, dak sudat tahim na badiay di bayad dosa nami, ala ni holong ni roham na belga na sohaduduani, di bay ni mauliate marohanami tuho, ala naug saut sakamu, ima di parsurum di anakmu, gabe si palua jala si pangulu di hami, asa malua hami siad dosa, hamatean dohot sian uhum, jala macohot kami mangulahot dosa, ope saya si maroham di hami, togi hom mahami tu anakmu, saibay mahami gabe si luam tu ibana, asa upa ni halujaw na hami, ala natinaw na nabernit, dohot hangaluton, humokop hami, asa ibana na punahami, jala hami na punaibana. Say sungguli mahuriam sadarion, asa dingot habal gawmu, dohot haroron yanakmu, gabe jolma lao panguluhok kami pardusa. Say sungguli makaparhalado di huriam, na mamaritaho barita nauli, tu saluhut halak, naugpatar hasangapomu, jala naung jupang dami, dohot hasonangan, say leo mapitu naugkap tu halak na sotumadaho, dohot tu paruga monasing, asarona sida manguloy Tuhan nami, Jesus Kristus Tuhan nami. Say rajay masaluhu panggonggomi, dohot akasuruan na, asa diboto na sida, naung diliak koraja, jala Tuhan na sumurung, rodi sa liling-liling nga, say lean gogo tuaka na dibaga sa pangujunan, apulia ka na marsak, paluak ka na targogot, say tatap, jalaw di nga ka na pinaburu-buru ni halak, ala ni goarmo, say dongani, jala pasu-pasu mahami sudi, akan na magodang, rodi danak, di bagasan goari Tuhan Yesus Kristus Tuhan namin. Amen, aliaman namin na di Banua Gijang, say pinarbadia magwarmo, say ro maharajaw mo, say saw malomo ni roham di Banua Tongaw songon na di Banua Gijang, leo matuhami sadariok kanguluas siya pari, sesama dosa nami, songo panesa nami, di dosa ni dongan na mardosa tuhami, unak kami togyo tu pangujunan, palua mahami siyan pangago.
pasu jala diramoti Tuhan de bata maho. Di sodako Tuhan de bata mabohina tuho jala si marohana midaho. Di dopako Tuhan de bata mabohina tuho jala di pasaor homadamena tutod di munabi. Amin. Shalom, selamat Natal mari kita saluna. Rak mahita madjala ngakadongatana di habirang doho di siamun. Istirahat mahita 5 menit. Tauluti maulau nabadia muse. Hamuna manamina nami buah-buah tu pemilik kendaraan Avanza hitam B1857 TOP 1857 TOP dohot ras hitam B1005 CS SOJ 1005 SOJ asa di Pairet mak Melate.
Di hamua manami nanami, nuaik saha mahita tu acara ulaun nabadia. Sadama rohatta dosma rohatta, majala ulaun nabadia na nagpatupaw nito hatta marhite huriana. Marede mahita. Yesus nama bersan, dosa dipertibiun, pengolong hari. Yesus nama bersan, dosa dipertibiun. Dami ni debata na sumuruk siya sa luhu na roha, ima mga ramoti, ate-ate roha muna, marhite-hite Kristus Jesus. Amen martangyang mahita. Ali Tuhan debata para si roha na sumurung, ama namin na di banwagidjang, asi roham, topo mahami na pungudison, adoraku pangakamyan no parpadanan na badiyay, leo mato di porbadia tugano pami, asa ditubuh ka porsyaw na mangulo di hami, asa posituturuhan nami di anakmu, Tuhan Yesus Kristus na makokopami, pargogoy mahami maswada ho diri nami, asa tarihuto kami Tuhan Yesus Tuhan nami, asa ditubuh ka porsyaw na mangului, sa itiruhan nami, asa lamalungu kami tuban wagijang, asa sa masihol hami, pay may mahok karoro ni Tuhan Yesus Tuhan nami. Amen. Hita ka na pinarhamaol ni debata, itasakap nuang mga to parpadanan na badiyay. Di ba ini tatibang majumulo manang nataw hita marulaw na badiya. Asa una ko nauhum manangis siyak kitaon. Ay hola naudu roha, jala naman ol soli rohana, ala ni papay na nanasoture, jala naman opotidusana, jala na porsya di hasan dosa, na pinatupan ni Tuhan Yesus, ido na tau mga top parpadanan na badiyay, alaya ka na doho marulaw na badiya, unang bediuloy sibulis, unang bedida dati mardosa, tukpa daw hamu marohamu na siyani, tunggo tapo kamu mahosom doho late ni roha, alay paingotingotamu ma Tuhan Yesus Kristus, naung mate jala mula mangolu humokopamu, asa tau hamu mangatop parpadanan na badiyay. Di ba ini tatakasi majoloro hatabi, jala alusihamu manahusukutono tuhamu, rimma hita jongjong. Di parhatuturohabo halak pardosa hosya katutubum, dohot alani pangalaw sim di patik ni debata, molo di parhatuturoham, dokma olo. Namarsak goroham alani dosam, jala di pangidoroham naing malua honwaik siad dosam, molo songoni roham, dokma olo. Di parhatuturohabo naung ro Tuhan Yesus tutano panguluho pardosa, ibana naung mate roho mula manguluhu mokopo, mamor sajala mane sadosam, molo songoni di parhatuturoham, dokma olo. Olo doho manggotapos siya roham late ni roha, dohot hosom mi roha, aku mi
Ulo doho mardengga doho talak na mangarsahiho. Jala na ulo doho manesa dosa ni dongamu. Songon na pinangido ni roham. Sesau ni dewata sudi dosam. Molo songon ni roham. Dokma ulo. Atong tapaudu be marohata. Jala tatopoti masude dosata. Ihutok kamu matang yang di bagasar rohamu nabi. Martang yang mahita. Ale Tuhan debata amanami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Halak perdosa godang gohan. Ai jojo tulau si hami pati. Tamado honau hummu hami nuang dohot sogot. Molo balasono mutu hami hobar tu pabahenan nami. Alayalani godang nyasi dohot tolong roham. Dohot alani anakmu Tuhan Yesus Kristus. Naung nilehomu hungo kopami. Alani uban nahupami mangido tuho. Asi maroham dihami. Sai jalo mahami. Sai sesa masude dosa nami. Jala leo to di perbadia Tuhami. Asa margogo hami mangalo nasa dosa. Doho manglaw nau bartulomo ni roham. Saliling di tanod dope hami. Amin. Atong hamu akan naman opoti dosa muna. Jala na mauas dia sini rohani debata. Sai saha matuhamu na hinaporsea muna. Mangasahok kata ni Tuhan Yesus dohudok tuhamu. Pos marohamuna. Nunga sesa saluhu dosa muna. Marhite-hite goarni debata ama. Dohot anak. Dohot todi parbadia. Alia manami na di Banua Gijang. Sai pinarbadia magwarmu. Sai ro maharajaom. Sai sauk malomoni roham di Banua Tongau songon na di Banua Gijang. Leo matuhami sadario kangoluas siapari. Sesa madosa nami. Songo panesa nami. Di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Una kami togyo tu pangujunan. Palua mahami sian pangago. Ay honap narajaon. Do taugon. Rodi hasangapos sa liling-ililingnya. Amen. Hudul mahita, marede mahita. O Jesus nung sinian, Iyang na pinarsilan, Roh tugtog dulan, nung ujung terilang, marutang hosami, Atong tangihok kamu matona di Tuhan Yesus. Lau padirihop parpadanan nabadiyay. Dibuat Tuhan Yesus Kristus no sabu-sabu bornin na yung diparsehe ibana. Idok mamauliate. Ponggoli madi panlea matua kasisian na hubuk madiro. Jalo hamu madana pangama. Dagi kudoy na nila Tuhan mati aku mau kopang. Baik kamu masongoni baik parmingota muna diaw. Jala duksun na sila mga tibua mapanginumani. Idok mamauyate. Dungi idok matuna sila. Jalo hamu masudi hamu manginusia ni. Ia panginuman o pada ne paru mau marhite-hite mudaru. Nani seho kumokopamu baik kasani dosa. Sai baik kamu masongoni baik parningota muna diau. Atong romahamu nungarade sude. Ida jalai dai hamu madenggar bahasa ni debata. Romahita sa 10 halak marede mahita.
Yesus
sudesi temuni belum bukti.
Sai jod jod tadi kon dalan di nanti duri Kristen api utundong dalan hambeku undi. Alani tuki rohatku jong chung di aduh penbil saya si ruang Tuhanku sisana seduh sepi.
Mari dia mahita. Tuhan debata ale todiku jalan asarohaku di bagasa mamuji guarana badiai puji ma Tuhan debata ale todiku jalaunak tu kalupa hodengkan ibasana sudena ibana do manesa dosam sudena ibana pamalu makasahi musudena ibana palua hokosam sia kamagoan jala dilihat tu hodengka basa do hotasini roha para si roha jala pardengka basa do Tuhan debata labat tarimas jala para siroha godang dang di baitu hita na hobbar tu dosata jala dang di balosot tu hita na hobbar tu hajahatota songo nasi ni rohani amama tu anakon na do asi ni rohani tu hadebata dia kana makabiari bana nunga takas di patudu hodebata holongi rohana itu hita dinamate Kristus sumo kopita uju pardosa do pehita atong dalam malua mahita nuaik siar rimasna Dungga be parpitor hita hinorhon ni mudarrei di baeni sai pujo ni pamangaku doho rohaku doho nasa pabahenaku do Tuhan debata olat nyoro di saliling-ililingnya amen di pasu-pasu jala di ramoti Tuhan debata maho di sodako Tuhan debata mabuhina tuho jalasi marohana midaho di dopako Tuhan debata mabuhina tuho jala di pasaur hom madame na tutod di munabi. Amin. Amin.
Bahayar suami. Dihamu amanami nanami, tajalang makanay sa pikta, daksa nga behita masih jalangan, ala masuk nga maparminggon na paduahon. Masih jalangan na ilabung nga mahita. Selamat hari Natal, selamat hari Natal, selamat hari Natal dan tahun baru. Selamat hari Natal, selamat hari Natal, selamat hari Natal dan tahun baru. Salam bagimu sekarang.